Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no es kuv coj Maiv Nyiaj thiab Nkauj Ntxawm nkawd ib viv ncaus los mus nce Paj Tus Xais na, los mus nce A Nub na. Nyob zoo os, neb pais ua si los? Pais na, peb mus ua ke na. Nce nto plaws lauj, txog nto puag saum Paj Tus Xais na. Nej nce nto los? Nyiaj, Yeej. Me ntxhais tig tom nej me ntxhais. Ua phim tag. Ntxim hlub. Ntxim hlub. Ntxim hlub kawg li. Taj laj khoom ntau heev na. Nyob rau hauv Paj Tus Xais na, muaj cov khoom qub qub puag thaum ub lawv muag nyiaj choj muag ub muag no ntau ntau yam na. Tuaj txog na, sab no ces yog sab kawg nce rau saud, sab no yog sab loj loj nce saud xwb na. Saib Nkauj Ntxawm nkawd nce pais na. Tuaj txog na, nto plaws puag saum no na. Saib na, peb nce nto puag saum Paj Tus Xais lawm na, zoo nkauj tiag tiag li na. Puag hauv yog txoj ncauj ke uas, txoj kev nruab nrab hauv yog txoj ncauj ke uas peb tuaj na, peb tuaj puag tim lub, tus ncej puag tim ub tuaj, tus ncej puag tim lub ab nrej dawb dawb puag tim tuaj na. Zoo nkauj tiag tiag li, neeg coob tshaj plaws li thiab na. Yog Paj Tus Xais na, A Nub Xav Vaj Lis na. Nroog Vias Cas mas loj dav tshaj plaws li na, tsoom phooj ywg. Ho sab no ces yog sab pais rau puag tom ntug Nab Khoom na, txoj kev no na. Txoj no yog txoj tig rov qab mus rau puag tom ntug Nab Khoom ces mus rau puag pem tshav nyab hoom na. Zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Tsheb coob tiag tiag li thiab. Nroog Vias Cas mas dav tshaj plaws loj tshaj plaws li na. Hello mas. Puag saum ub, Nkauj Ntxawm thiab Maiv Nyiaj nyob puag saum ub na. Tib no kuv coj peb pais nce puag saum ub. Peb mus nyob puag saum Nkauj Ntxawm nkawd ntsia rau puag hauv mas haj yam zoo nkauj na. No peb mus ua ke mus, peb yuav mus ntawm lub qhov rooj no mus na. Peb mus lub qhov rooj no mus rau puag saum na. Mus na, lawv mas muag ntau tsav ntau yam tshaj plaws li na. Nyiaj li nyiaj xwb na ntawm no. Zoo nkauj tshaj plaws na, nyob rau hauv Paj Tus Xais no lawv muag ntau tsav ntau yam. Tej qub txeeg qub teg puag thaum ub na. Leej twg los hauv no no ces los yuav tej khoom no coj mus saib ua pov haum khaws tseg na. No yog ib co me nyuam ntxhw ntoo uas lawv txua na. Neeg txawv teb chaws nyiam yuav kawg nkaus li na. Tib no ces kuv yuav coj peb nce tim tus ntais tim no mus rau saud na. Peb tuaj txog puag saum xab ob na. Xab ib nyob sab hauv na. No yog xab ob na. Saum no mas pom teb chaws dav tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag na. Nkawd nce pais rau puag saum theem me me aiv na. Pais puag saum theem thib peb lawm na. Nrog peb mus ncig ua ke na, cov me phooj ywg sawv daws. Lawv muag kab paus, muag ntau tsav ntau yam heev li na. Peb tuaj txog puag saum theem thib peb lawm na. Ntsia noog Vias Cas mam dav tiag tiag li na. Noog Vias Cas mam dav tshaj plaws li os. Siab tshaj plaws na. Coj nej nrog peb nce tuaj saib teb chaws nroog Vias Cas hais tias zoo nkauj npaum li cas thiab dav npaum li cas na. Saib thaj mab xaj xwb na, tam sim no yog 4 moos yuav tsaus ntuj lawm. Lub hnub tab tom ci puag tim ib nta ntug tuaj mus ua rau cov thaj mab xaj tab tom zoo zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev li na. Ntawm no yog kuv mus ncig lub pab tus xais no rau peb saib na, saib ua ke na. Ntawm no yog ib lub xav na ngas na, nyob rau hauv nplooj teb no na. Zoo nkauj tiag tiag, teb chaws mam dav tshaj plaws li os. Npaj yuav nqis rov qab mus puag hauv lawm na. Peb saib li no lawm xwb na, peb rov qab mus puag hauv lawm na. Noob Ntxawm thiab Maiv Nyiaj nkawd rov qab nqis pem puag hauv ub na. Rov qab nqis mus na, cov phooj ywg na. Lawv muag khoom ntau tsav ntau yam heev li na. Ntawm no yog ib co phab maim nplog na, ib co phab, cov tiab maim thiab tiab ntaub thiab. Zoo nkauj heev na, cov no yog cov phe uas lawv coj los vaj mus npus mus ngas los yog tias mus tiv vas tej ntawd na. Hauv no tab laj loj kawg nkaus thiab na, nyob rau hauv pab tus xeeb hauv no. Puag tim yog txoj kev nce na, no yog txoj kev nqis. Muaj ib co kub zoo nkauj tiag tiag na. Xyov kub dab tsi li na. Kub zoo nkauj thiab muaj ib co ntxhw lawv txua tau zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob rau hauv pab tus xais. Qhov thaij huj de dab. Muaj ntau ntau yam ntau tsav, muaj no yog cov nyiaj npib, nyiaj tseem tseem na. Ho no yog ib co me nyuam ntxhw me me, zoo nkauj tshaj plaws na. Ho ntawm no yog ib co raj, ib co raj, ib co qeej nplog. Cov no yog cov qeej nplog na, qeej nplog lawv tshuab tshuab ib na, thiab ib co raj thiab. Ntawm no yog raj thiab. Ua rau ntawm no kiv taj thiab. Muaj kiv taj muaj ntau yam ntau tsav na. Muaj ntau yam ntau tsav li no na. Leej twg los ncig txog rau hauv pab tus xais no los muaj cov tsho uas lawv phin xab npais dis pis maij thiab phin pab thej laus thiab muaj ntau ntau yam li na. Xav tau khoom cov qub qub puag thaum ub uas lawv tej qub txeeg qub teg uas lawv ua cia los no ces los ncig rau hauv pab tus xais hauv no ces lawv yeej muaj muag ntau tsav ntau yam na. No yog hauv lub plawv, lub qab plawv Pab Tus Xais na. Zoo nkauj li no, zoo nkauj tiag tiag na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, ua tsaug rau nej sawv daws uas nej nrog peb sib caum sib caum mus nce Pab Tus Xais. Peb rov qab nqis los txog hauv no lawm ces peb sib ntsib li no xwb, peb sib caum li no xwb. Ua tsaug thiab mam li sib ntsib dua rau lwm qhov video na. Ua tsaug rau nej ntau ntau. Peb yuav mus ncig rau puag tom tab laj xaub ces thiab puag tom Kheem Khoom ces kuv mam li ho coj peb mus ncig ua ke rau puag tod na. Es ua tsaug ntau ntau na. Zoo li cas xwb os, nej tuaj ua si puas lom zem thiab os? Puas tshav kub thiab? Maiv Nyiaj, tib tom no tus neeg zoo nkauj. Li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, peb los sib ntsib li no xwb, ua tsaug rau nej sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua, bye bye rau cov phooj ywg os.